Нимӗнле ҫирӗп йышӑнусем те лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрӗпех тасатаймаҫҫӗ. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те ҫивӗч ыйту. Контрафактлӑ продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Унпа мӗнле кӗрешмелле? Ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр контрафактлӑ тавар сутнӑ 47 преступлени шута илнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта 55 тӗслӗх палӑртнӑ. Саккунсӑр майпа эрех-сӑра сутакансем те сахал мар. 2000 литра яхӑн спиртлӑ шӗвек пӑрахӑҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе вӑхӑтра та тухӑҫлӑ пурнӑҫланине каларӗ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлекен усламҫӑсене вара правительство хавхалантарма хатӗр. Промышленноҫ фондне пӗр миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Импорта улӑштарас енӗпе ют ҫӗршывсемпе суту-илӳ йӗркелес шутлисем те сахал мар паян. Енчен те предприятисем хӑйсен таварӗсене экспорта яраҫҫӗ пулсан, вӗсен пӗрлӗхлӗ реестра ӗҫ хучӗсене тӑратмалла. Малашне таможня посчӗсенче таварсен чекӗсене ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Ларура сӗт-ҫу пахалӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Предприятисемпе организацисенче тӑтӑшах тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, Магнит, Пятерочка, Аркторг пысӑк лавккасенче пахалӑхсӑр тавар сутни час-часах пулать. Айӑплисене пӗрре мар штраф тӳлеттернӗ. Вӑрман пуянлӑхӗпе саккунсӑр майпа усӑ курни пирки те калаҫрӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни кӑтартусене лайӑхлатма пулӑшнӑ. Вӑрман, халӑх пуянлӑхӗ. Пирӗн тӗллев, ку енӗпе йӗрке тӑвасси, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Александр Петров.